Thái anai hơjan mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, hơlip pih sang. Dŏp jih sang pơdih. Anai plơi pla, ih lăng yơh, čar Thái anai. Ia lip hlâo dih 2001, ia lip prŏng mă truh anai, mă mơ̆ng 2001 truh anai dŭm pluh thŭn laih. Anai 2022 anai, ia lip hơwăt mơ̆n anai. Dŏp jih sang anai. Dŏp ia lip anai kơ lĕ. Anai, rơpa anai ta. Anai, tơlơi. Dŏp pih anai sang, ôh, kơ thâo yua. Dŏp pih sang. Dŏp pih sang. Ka ƀu đôč mơ̆n. Anŭn yua pơnư̆ anŭn, hŏ pơnư̆ anŭn tơlơi pih pơdih. Čih anai yơh. Pơčah hĭ anŭn, Yuan iâu bờ đê ñu anŭn. Iâu pơnư̆. Dŏ đơi sat lah, tơ ñu ngă ƀiă đơi sat dơ̆ng kơ blơi yơh. Ngă dua čơgiăm dơ̆ng leh kơ. Ngăp yơh. Chắc là Ia phrâo đĭ lah, ñu ƀôm anai. Ñu ƀôm anai mă mơ̆ng yŭ anai mơ̆ng anai. Anai mĕt wa, mơi lui teh mơi pơ anai, hơjan anai. Anai ayŏng adơi plơi pla. Anai ia tha tơm anŭn anai dăp čih lĕ anai. Dăp pĭ ia mĕt wa. Čih.